Família, Cleus Mano Punga MC, Pika nos pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal i ativa tudu sininhu tudu sininhu sininhu di notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família. I strala na like família, kumenta un kualker kuza na kumentáriu purki kel vídiu li é pizadu família. Sima bu sabi, Pika nos pika nunka ka ta disepsiona família. Família, oji nu sta fala un vídiu li fudidu família. Sima bu sabi ta stadu ta kontisi Un monti sena na redi sosial, un monti bagulhu, kes polémika, tudu sena, bu sabe pun MC ta traze primeru na mon, fika ligadu família. Família, ka bu skese, família, família skrebe na kanal, família, N sai ma bo, bu ta obi vídiu bu ka ta skrebe na kanal, família, skrebe na kanal, família, skrebe na kanal pa poi na pun MC más mural, família, sô bu skrebe na kanal, família. Ta fika txeu obrigadu i nu ta agradese, família, mete, mete tanbe, mete, mete, mete like, família. Nu sem fala sobre Vanessa família Seba acaba de estrela Vanessa na live Nton ma Vanessa sa ta kre xula tufon família Direto e direto Nsa intende ma Vanessa kre xula tufon Vanessa kre tufon Dja ben Cabo Verde como tufon é rico eh Sa ta da sa ta da ponto ki ki sa ba fala Nton Vanessa dja começa ta manda tufon mensagem. Ê Tufon, kel-li, kel-li, kel otu. Nton, Tufon kóre ba fla Sebá. Sima Sebá ka ten papu na língua. Sebá dja kóre dja fla mundu interu ma Vanessa krê xula Tufon. I Vanessa ten se pai i kuzê na kuzê. É mutu konplikadu família. Asi dja, asi dja ka ta da Vanessa, asi dja ka ta da. Se é verdadi dja, asi ka ta da. Vanessa, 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 na modi Vanessa, na modi Vanessa. Kel-la ka bu faze Vanessa. Nton. Sima kuzê ki sa ta pasa, Seba nton fla ma Vanessa nton sa ta kre xula Tufon pamo Tufon sta li na Kabu Verdi. Sima bu sabe Tufon sta la na sal ben pasa un poku di féria li na Kabu Verdi. Ben gosi Kabu Verdi pa ser pa primeru bes. Nton Vanessa dja kre tra si fasela tanbe. E N ka ten nada ki fla Vanessa, si fase bu laska si, tra si Vanessa. Ko da moleza e si, foi parseria, parseria e si Vanessa. Vanessa, Vanessa sperta go. Vanessa sabe ganha dinheru É si família Vanessa nton Vanessa N sa ki N ta fla Vanessa N ka ten nada kontra Vanessa Vanessa kontinua ta faze bus vídiu kontinua ta faze bus sénas i kontinua ta Si broda ka é si la bro toma é moeda sin e pede otu algen toma bo Bu ntende Ma sen fla nba Vanessa bo nton bu kre pega so rapá ki ten moeda nton So rapá ki ten moeda So rapá ki ten moeda bu kre manda mensaji Vanessa É si é. Bom, então es é un kuza. Minis bunita, xerosas, e top de gama ku cheios seguidores na rede social. Eu sou ku homi ki ten dinheiro ki es ten ki fika. Oh, pô, mano, si bu ka ten dinheiro aguenta, nha mano. Si bu ka ten dinheiro aguenta, pô, minis ka kre fobadu. Minis tudu produzida na beleza ta kusta dinheiro. Nton, minis kre homi ki ten dinheiro. Ami ki nada kontra, sa intende? Mas, Vanessa. DMC, No, no, xa N ka fla bo prego prego ta xati so e video. Nton Vanessa ki tinha ku ex un artista, ex un artista big famous li na Cabo Verde, nton ki Tufon fla, txoa seba, seba, Vanessa di prego prego sa ta ligan tudu ora ta fla ola Tufon, ola Tufon. Tufon, e bo seba Tufon, sema ta kre odja video, Tufon, Vanessa ke tuma si parti tanbe, e ka so e mi di sel tanbe ki ten ki toma ses parti tanbe, abo Vanessa ten ki toma di sel. Você entende? Tudo tem ki ta toma se parte, di praia tem ki toma di sel, di sal tem ki toma di sel, tudo mundo tem ki toma se parte, é si, tudo mi, tudo ki ben tem ki dexa parte pa minis di praia, é verdade, tem ki dexa parte pa minis di praia. Ma Vanessa, N fla un kuza Vanessa, para di xula go, se é verdade, para di xula, sima bu ta fla minis pa trabadja, tanbe para di xula, trabadja tanbe. Se é verdade, se é verdade ku manda tu fo mensagem me ba trabalha, dexa de xula tambe é si, é si, é si, é papo reto, mi nsa ta fla li sa da nha opinion, se é verdade ba trabalha tambe, ba trabalha pa dexa xula em paz. Ken ki era ku pedra na porta eu. Bagulho louco mesmo família. Família vídeo dja fica pa li nu ta conta na próximo vídeo nka sken kera ku pedra ya interrompe nha vídeo gosi li fogo pa família ti próximo vídeo ta txeka nta ben pa kes vídeo li ta passa nhos ta ben tra nhos próprio conclusão kle nhos manda pun MC nu sta djunto nunca se decepciona ok é nos. N tene mas un kuza pa Minis, nhos fla Vanessa di pregu pregu pe para di fika ta liga tufon ta manda tufon mensagen. Pô ma tufon fla me na sal ke sta dje fika tudu ora ta liga tufon ta manda tufon mensagen komu tufon fla ma sta na Cabo Verde nhos fla me na sal ki tufon sa ma tufon fla ma la sal ma sta 3 3 4 4 ma ka mestel pe para di manda tufon mensagen sa ta fika-l feiu. Nhos bai nhos odja-l la ma di kes poku ómi ki el ta sigi, ma é sô ómi ki ten dinheru. El sta la ta manda Tufon monti mensajen. Tufon go ben ben konta seba. Bu ka atxa ningen di konta ma N konta seba. Ami ka na ku mi. Ami Tufon dja konta-m, ami N ten ki fla na live. Ami N sta ben ami ku Tufon nu ta kontinua amigu. Asi dja el ku Vanessa dja. Porra. Ya, só ta manda Tufon. Minina, Tufon é kel mos la di Portugal ki ta sta na Dubai, kel ki ta ba Dubai, ki ta ba, ki ten munti dinheru. Vanessa dja fika só ta manda-l mensaji, Oi, eu estou aqui. Oi, Tufão. Tufão fla si, Eu estou em Cabo Verde. Dja fadiga. Kel-la Tufão. A Vanessa do Prego Prego não para de me ligar. A Vanessa do Prego Prego não para de me ligar. Não tem nada ku mi. Credo. E otu kuza, e otu kuza ki N ten ki fla nhos. Mininas.